Элӗк районӗнчи пӗр юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансем ишӗлме пуҫланӑ ҫуртсенчен куҫармалли патшалӑх программине лексен ҫав тери хӗпӗртенӗ, анчах иртерех савӑннӑ. Пӗр самантрах нимсӗр тӑрса юлнӑ вӗсем. Ҫак пӑтӑрмахлӑ истори пирки эпир кӑҫалхи март уйӑхӗнчех каласа панӑччӗ. Халӗ суд ку ӗҫ тӗлӗшпе пӑнчӑ лартса айӑплисене палӑртрӗ. 2012 ҫулхи март уйӑхӗ. Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ял тӑрӑхӗ. Тӳрех курӑнать, ҫурчӗ ҫӗнех мар, ҫапах та пурӑнма юрӑхлӑ пулас. Пӳрт тӑрри ҫӗнӗ, шалта сантехника та тинтерех лартнӑскер. Анчах унта чылайранпа ҫынсем пурӑнмаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем ирттеретпӗр тесе ҫак ҫуртран вӗсене хӳтерсе кӑларнӑ та вӑхӑтлӑх пурӑнмалли те паман, кайран юсанине те каялла кӗртмен. Мария Кашкарова тӑванӗсем патӗнче хӗр каҫнӑ, ҫулла вара сарайра, ӗнепе пӗрле. 21-мӗш ӗмӗрте ҫапла пурӑнма чӑрмӑшкӑл мар-и-ха? 2010-мӗш ҫулта Шӗмшеш ял администрацийӗ строительсен хушшинче конкурс ирттернӗ. Анчах ҫӗнтерӳҫӗсем кивӗ ҫурта тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн тата халӑха кивӗ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн укҫан пӗр пайне илсен чи интересли пуҫланать. Килӗшӳ тӑрӑх строительство компанин кивӗ ҫурта юсамалла пулман, ҫӗннине тумалла пулнӑ, тенӗ следовательсене Шӗмшеш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Филимонов. Чӑн та, ҫурт 75% таранах юрӑхсӑра тухнӑ, ҫирӗплетнӗ экспертсем. Апла мар, контрактра конструкцисем 39% ҫеҫ юхӑннӑ тесе палӑртнӑ хирӗҫленӗ строительсен компанин пуҫлӑхӗ. Вӑт ҫапла майпа ҫурта арестленӗ, тавлашӑва вара пакунлисен татса пама тивнӗ. Следстви комитечӗн пирӗн республикӑри управленийӗн ертӳҫин аслӑ пулӑшуҫи Олег Дмитриев палӑртнӑ тӑрӑх, тӗрӗссипе вара икӗ пуҫлӑх пӗр-пӗрне питӗ лайӑх ӑнланнӑ. Патшалӑх ҫӗнӗ ҫурт тума уйӑрнӑ укҫана иккӗшӗ каварлашса вӑрлама шутланӑ. Ҫав тӗллевпе ултав схемисем шутласа тупнӑ. Кайран вара юриех вӑрҫӑнам пекки туса йӗр ҫухатас тенӗ. Хайхисем тем пек тӑрӑшсан та следовательсем ултавҫӑсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларма пултарнӑ. Ҫапла майпа Шӗмшеш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне условнӑй майпа 3 ҫул панӑ, строительсен компанин пуҫлӑхӗпе унӑн ҫумӗ вара 5 тата 3 ҫул ҫурӑлӑх условнӑй майпа ирӗксӗр юлнӑ. Тата вӗсен штраф тӳлемелле пулать, иккӗшӗн пӗрле 350 пин тенкӗлӗх. Мӗнех, айӑплисене явап тыттарнӑ тейӗпӗр. Анчах та шӗмшешсем кӑҫал та сарайра ӗнесемпе хӗл каҫмӗҫ тесе никам та шантараймасть. Вӗсене халӗ те пурӑнмаллипе тивӗҫтермен-ха. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.